Tabanan. Tabanan. Untuk apa? Ngudiang ditu? Hah? Ngudiang di Tabanan? Tabanan Cau. Ngudiang sama? Share. Band apa? Kiss from Angel apa namanya? Oh, semoga sukses. Ke Tabanan. Ajak nyén? Arif. Ajak mémé jegég. Ajak mémé jegég. Bungkus. Ya. Ayo, capcus. Om Swastiastu. Rahajeng wengi ngaturang titiang ring Ida Dane semeton warga Banjar Cau sareng sami sane wangiang titiang, sane sampun rauh ngrauhin wengine mangkin. Titiang saking Mémé Jegég sareng Ida Bagus Cuaca Hujana ngaturang angayu bagia pisan ring aswan titiang Kiss from Angel Band sane jagi sareng ngrameang acara otonan STT Adi Wiguna Banjar Cau warsa ka-38. Mangkin titiang ngaturang wastan-wastan Kiss from Angel sane kaping pertama Yudis sane ngambil gitar, Wisnu sane ngambil keyboard, Aditya sane ngambil bass, Ari sane ngambil drum, Gung Gus vocalist, Gung Pram vocalist. Rarisang piarsayang gending-gending puniki. Wah, ada bule bisa bahasa Bali nih. Yan, yan, yan. Ah, bule nih bisa bahasa Bali. Sing mungkin, sing ada bule ane bisa mabasa Bali, bule makejang belog. Sing nawang entut. Mémé uli dija? Uli mémén tiang. Maksud tiang, Mémé lekad dija? Tiang lekad di Buleleng, di Busung Biu, Banjar Kelod. Lekad ditu wuku Julungwangi, sasi kalima, jaman dodol. Dija Mémé sirep? Di pasarean, ring dija Ida Bagus makolam. Patuh gén, Mé, di pasarean. Ida Bagus sing penadik nih, Mé. Agak. Sing, maksud tiang, where do you live? Bahasa Inggris? Bahasa Inggris tiangé bedik-bedik. Ampurayang. Ten uning bahasa gampang ento. Maksud tiang, di mana Mémé tinggal? Tinggal? Bahasa Indonesia. Tiang anak désa, sing taén pesu, sing nawang basa gampang ento. Adi kéto, Mé? Bahasa Kenting, Malaysia, anggon bahasa Inggris, jaman janiné. Kenting, anggon bahasa daerah negara mabahasa Indonesia. Tapi da engsap anggon bahasa Bali mangda ten hijau. Tiang suba malali kija-kija di Bali, anak cenik sing nawang bahasa Bali jaman janiné. Mogi-mogi bahasa Bali ten ical. Bangga dadi anak Bali. Selamat malam, Cau. Wah, kayaknya kurang semangat ya. STT Adi Wiguna merayakan hari ulang tahun. Warga-warganya kurang semangat kayaknya, kurang enak ya. Bagaikan sayur kurang garam. Sekali lagi, selamat malam, Cau. Terima kasih. Kami dari Kiss from Angel, band asal Klungkung. Jauh-jauh ke sini untuk merayakan party STT Adi Wiguna yang ke-38 tahun. Jadi, salam semangat dari kami sebelumnya. Terima kasih, Bio. Sekali lagi tepuk tangan untuk Gus Pram. Sik, dua, telu. Ija. Do, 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 do. Ija. Air panas. Air panas. Air panas. Ija. Ija. Di Angseri. Ya. Angseri Tabanan. Ajaknya. Ajak, ajak, ajak. Relakan aku di sini. Mana? Misalnya aku kan pulang. Panas? Pastikan kau tetap Panas. Menunggu. Ganti atau panas? Soal cinta luar biasa, lama-lama bisa gila. Siapa yang tahu pasti doa.